Ah, es la cara. Debería de empezar a practicar. Estaba igual. Ahora echarle un poco de... Con esos pendejos, primero es poquito. Y la gasolina. Allá está, mira. ¿Dónde está? ¿Dónde está la gasolina? Oye, ¿por qué le vamos a prender si no ¿Dónde está la gasolina? Así, soplándome. Pero soplando le va a prender. ¿Marihuana? Ah, Con las dos rocas, güey. ¿Con marihuana? El palito. Yo tengo 2 o 3 cuadernos que no uso, güey. Arenita. Sí, vayan.